mane ki RSO loi miliyóre, mar báin ól, ítara mane ki otónot mare, koumore barecán mare, híndilla tará uggúa thaim fix gore, híndilla Romzanot, Kurbanot, Hajot, híndilla maina ókkol mare, ítara ki gore, koumor muúntu thúc thác fúçaiyóre, koumottí híndilla mane ki bík magi billai muka ókkol gore. Te onora beggúne ót gorí farer, hon zalem honnúa, hók loiya honnúa, difa goróiya honnúa, onorar hátot mare. Allah taala koumore sóiyi buzí billai Allah pake toufik dók. Añí onorare goda háliya yó zibá niki live ot mare video hoilam, onora ziyót asó durot mare tuñí di no faille di farot diba loiyóre tuñí mocuwara goró, tuáñrar mahaldar, tuáñrar local ot mare mocuwara goró. Añárattú future ot mare beci budget zorurot óibo, añárar decór lai, añárar botonor lai, lekin añárattú dec no ladde óile, boton no ladde óile, budget honó dorkar gorán no forer, mar báin ól. Yíanolla buli ere fottí zone afosot mare mocuwara gorí ere uggúa budget banabilla kucíc goró. Allah taala koumore ohónor woktot mare sóiyi buzíbilla toufik dók. Onora añára mehénnot gorí, aibó de generation ókkolottú ki mehénnot asani dibi, tará cúk gorí faribó. Onorar beci rahmot. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jamiat Madar Hazrat Ulama Ikram groundor bútore bare beggúnore onorar bái Shabbir Ahmedor torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, tamam tarif Allar, Allah Subhanahu wa Taalar fazal karam loire onorar hadem, onorar muúntu 479 lombor par loire cumar óilam. Ziín niki onorare añí félai gelam goi kessú hóbor kemor bútoror, ar kessú Arkanor hóbor, ar kessú internationalor hóbor. Toi añí hóbor yíanot mare kessú short pointot mare onorare hoi diyum. Kessú Rohingya ókkolor modot olla buli ere kessú dece miliyóre kessú báfa sinta gorer Bangladecor Doctor Muhammad Yunusor sáte. Híndi Canada asé, híndilla mane ki UK asé, US asé, European Union asé, Turkey asé, aró mane ki bout dilla dec ókkol asé, beggúne mili zuliyóre tará Rohingya ókkolottú modot zorurot, Rohingya ókkol beci muckilatot, yíanor babote tará kessú zikir goijjé de zana zar, mar báin ól. Toi Allah taala joldittú joldi asé de mane ki muhajer Rohingya ókkolore Allah pake joldittú joldi modot ata formok. Amin ya rabbal alamin. Shortot shortot gori onorare buzar añí hóbor egin. Yar fore yían mare Zambainna Uksu hodde ziyán niki Baluhali asé, yíanor mare toi takriban kessú Rohingya ókkol Mog bagir inti dai goi de, yíanor babote. Ar kessú era onorare añí kessú foto yó diyum. Foto yíanor mare Maungdot mare kessú gór bagera zolai diyé de, Moge mal saman ókkol loi félai baze, ar endilla zolai diyóre, ar kessú era likké Maungdot mare riya háñs goríyore, 24 tarikot mare binna 1ta baze, Bangladecor mane ki Teknafor crime BGB ziba asé, ibaye hínti ar kessú Rohingya ókkolore dóri baze. Unti almost jan basabilla buli ekule fana loiye endilla hodún manúic BGB ye dóri baze manúic gínore wapes Bormat mare foóñsa der. Aijja héçe ziín niki Mog asé, Bangali Mog ziín asé, íinore hítara, tarar beçiyain de, ziín de, mane ki zuta loi, jáñça loi marer de, tara ga laga dile. Ki aijja Rohingya loile tarattú himmot ai zagoi. Kiyólla? Mar báin ól, badala se badala. Tu jaisa karega waisa bharoga, en hodua. Toi ehón filhal Maungdot mare híndilla 200 manúic almost operation gori baze híndilla mane ki foóñsai diye, ziín niki duk faiyére aiccé de hodún Rohingya ókkol. E BGB ye ítarare dóri baade 200 wapes gorí diyé de yían zana zar hóborot mare, mar báin ól. Híndilla mane ki Rohingya musolman ókkol takriban muckilator halotot mare híndilla mane ki zorurotor ciz ókkol 20,000 foijjonto Rohingya takriban dukkor halotot mare, yían mane ki añára duniyare zanar, añárare mane ki ciz ínottú uddar gorílo, ar añárare yíanor cáne mare modot gor hoiyére tara thai thuঁya goijjé. Ar kessú Mog bagiye kessú Rohingya ókkolore tara gola laikké tarar zagat mare, hínti mane ki Rohingyar fuain ínore training diye tara estemal goríbilla buliyóre. Toi hínti tarar bútore tarar iman zehón zagi aiccé óite fare, tarare zobordosti dóijje óite fare, yá to tarar agote sát diye tarar fúañti. Fore zai baade tara role play bodoli, role change gorí félaiye, tara ki goijje, uniform, guli wagera félai Bangladecor ekule giyé goi. Toi ziínore ehón talac beci gorer, talac beci gorer, Rohingya ókkolore ehón ze zagattú manúic ókkol aijje giyé, atrafor manúic ókkolore zobordosti gorí Mog bagiye faisar ókkol der, mara dóra gorer. Hóbor yían zana zar, mar báin ól. Toi onorare añí osol main hóbor hoiyum de aijjar part, yían añárar beci dorhari part. Toi ARSA r fuain ókkol loiyére híndilla mane ki ziyán niki Butidongot mare mamala óiye, Mog bagi fol giyé goi. Mog bagi ehón fottí zagat mare ki ehón curfew lamai di félaiye, tuáñra górottu noniliba, añára mane ki hár caro tarafottú añára ki goríyum, lekin ítarar doca gura dóile ítara yíanore mane dua yían goró onora, tara mane ki curfew lama fan, tara wokfo de fan, manúic tar dóile no marite gom laibo ARSA ttú, mane no tar dóile maribo hare. Te yíanolla Allah taala taráre mane ki ARSA re modot goríbolla dua goríba fottí zone, Mog bagiye zene fare ene zaga yíanor mazé táham foredde. Kiyólla ARSA target óiye de Mog bagi ehón. Ehón mane ki Rohingyare zulum gorédde yó Mog bagi. Te yíanolla buli ARSA r main nicana óiye de Mog bagi. Te zaga yíanor mazé Mog bagire dulai gorónor zoriya, e Mog bagi moronor zoriya, Mog bagi ehón fetor mazé hín hozom no ehón, ítara ki gorér? Atarafor manúic ókkolore pressure diyóre control gorér. Ehón dahá de, ehón zana de, híndilla manúic ókkolore dóri, dóra mora mara dóra gorér. Ziíne hoóiddo no fare. Toi mor báin ól, ehón hálot, Arkanor hálot edduron mara asé. Yar fore onoráre añí kuccu Bangladecor kuccu dorhari hóbor, ziín niki beci zoruri hóbor, iín onorá só, mor báin ól. Onoráre añí foila cúrur mara hodún mane ki dalal ókkolor ar, RSO r dalal ókkol hoçé hoçé ki ki goijjé de, ítarar fura nam, gram, foto beggún onoráre añí show goríyum. Onorá fottí foto saiba, manúic iínore yad gorí rakíba. Iín óiye de kemor bútore zeddugún zulum ókkol gorér. Ze zulum Moge foijjonto uddá no goré, héen gorí zulum ítara gorér kemor bútore. Balki te gaga zulum gorér de no, te oinno maincór sáte mailafuaindóre mailafuaindór rohomor zulum gorér, morotfuaindóre morotfuaindór rohomor zulum gorér, burare burar rohomor zulum gorér, juwanore juwanor rohomor zulum gorér. Héndilla mane ki sorkaror ziín niki samic ókkol asé, ABPN or forisode, ziín niki BDO de, iíne mili zuliyóre zulum ókkol gorér de, hér bútore ítara óiye de main gaunsang ókkol, ítara óiye de zimmadar ókkol. Te manúic iínore onorá note gorí rakíba, iín fottí zonor nam só asé, onorá ere nam só saiba. Te areggúa mane ki, ziba niki manúic ódode mazi, head mazi, ziba maincé ration fa, ration fa de iínore, e mazi ite ki goré, endilla pressure di bade mane RSO ítare zimmadar banai diyé de hísabe ite bol dahá, manúic ókkolotte ration ókkol hom tiañ diyóre kini loi fela, mara dóra goré, no de dóile. Tar beci zulum ókkol goré de yián zana zar. Te Nur Bocor buli hoó, mazi uwar nam, te mazi uwar foto incállah onoráre diya zaibo. Dakotte onorá mazi ibar foto yó saiba. Ar onoráre añí ziyán niki osol part yíanor mara hotá hoito sair, ziyán buzaito sair yían óiye de part yíanor mara añí hodún video show goríyum, fottí zone video igín saiba. Lekin añárar uggúa murubbi sáb, ziba suke dekí, zibar muúntu óiye de mamala, héndilla uggúa murubbi, toi balki ibar cehara añí mane ki blind gorí diyum, murubbi uware mane ki tañr uware hótara no fan, toi onorá mane ki jinisgán mane ki onorá saiyóre, onorár react, onorár opinion onorá pec goríba. Toi ehón añára voice gín fúni sai, murubbiye ki hoódde igín. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bangla sorkarore onurod gorídde hotá ki hoilé, aruz óiye, ehón de asé, héçe Bormát góli, manúiccín beggún kédaiyóre hoóde, ekule di feçáiye, en hoiyóre de asé, ekule di feçáilo, di feçáiyóre, Doillar diya tuloti naikkun suri foijjonto héçe moór dhaki tuli saliyóre ekule tuli diye. Te tuli diyóre ítara de asé, ehón de asé border cross goríyóre de asé borderor mazé tará eskan óiye. Eskan ói. Ehón de asé, entú de asé, hoddúr kessú manúic, ARSA r manúic, Alikanor manúic, ítin de asé, jahad goríballa zaibar cót. Ítara de asé guli fire gorér. Mocínore de asé Bormát Myanmar mazé zaito no de. Ítara kessú dabai ocúd goríballa accíl de manúic. Bangladecót gaála manúic. Ehón arekkán onurod gorá zadde ki hoilé, zedún manúic ókkol de asé, ARSA r manúic, Bangla sorkare Hasina biye eçé de asé golai raikké ziyólkánat. Manúiccín tuáñra, manúiccín tará, onorá, noiya sorkare miliyóre de asé, ítarare ekkána goríyóre de asé, fula manda goríyóre de asé, Myanmar mazé far gorá dile beci behétor óibo. Añárálla buli. Yián behétor honnán dekí de hín de asé, jahad gorér de fua. Ehón Kaçcá Bazar ziyólot óite, oinno oinno elakar ziyól ókkol Bangladecór mazé. Ehón manúiccín asé, manúiccínore tuaiyóre Bangla sorkare eçé honó kempot dite hoóidde no. Hítarare loiyóre de asé, Myanmar mazé de asé, lain zai saf goríyóre de asé, ekká golaite hoói. Hítarattú de asé eçé, uitarár loiyóre de asé, jahad gorédde ítarar loi. Ehón de asé tarár loiyóre miliyóre de asé, ekká ítara zaibálla fostuk asé, héçe ziyólkánar bútottu bicí maincé hoódde, héndilla hotá asé. Te onorá honó kempot dhúkaite hoóidde no. Hé manúiccín loi ARSA buli hoi, Hasina biye dóijje de manúiccínore cúndor goríyóre de asé giyat dile behétor óibo Myanmar. Fuain híine de asé, ehón de asé añárar saktore de asé, añárar de asé zaga zobinore, añárar gór barire, añárar maa boinaindore, za asé eçé Myanmar mazé, tará de asé cúndor goríyóre de asé bukot uzai raibó fán endilla añárattú acá lage. Toi yíanoré de asé añára onurod gorí onoráre hoóidde ki, manúiccínoré loiyóre ziyólkánat tuáñrar sorkar bolte Arkanor mazé dhúkai donan bicí behétor óibo, bicí fozilot óibo. Ehón de asé Arkan hoóde yíanoré zetará jahad gorí, cúndor goríyóre de asé, añára tái faribá 12 lak manúic. kempor mazé asé de híine, hítararé aramot loi zaiyóre de asé, ARSA hoó de híine de asé, zar zobin, zar gór duar, bari, biça, híin dibálla hítara saádde eçé. Ehón de asé ar uzu de asé kamiyab no fán de asé gorór. Hondilla gorí gorór de, hítara iínoré de asé duk der de. Hondilla duk der de. Bordare bordare, hítara bordar kiyólla taráttu sóoi gorá forer. Bangladecór sorkare sóoi goríbo de zagagán, Myanmar sorkare sóoi goríbo de zagagán, taráttu kiyá sóoi gorá forer? Tara hono aziya añárar bálai torof gorédde no. Añárar zedún burai asé, añárar Myanmar Rohingya manúic zedún oinnair fotót zargói, mair hár, aziya duk far, híin beggún de asé tara gorédde. Tara de asé, tara zoriya de asé, e manúic híin bicí hoctó far. Te hoctó fai, ehón de asé, Mondu Busi zon báñgile de tara zaiyóre. E manúic híin hondilla hoctó faiyé hoilé, ór Allah bade kiyé no zane, onora dekór. Toi iínoré de asé ekka onora sabodon goille bicí behétor óibo. Añára Rohingya zedún 36 kemp asé, e kempor mazé mozlum ókkol, hítara e cánti faibo. Ítararé de asé onora de asé tuaiyóre, rahám korom goríyóre de asé, tararé de asé oinnai bábe oinnai goittó no dile. Toi incállah azim, tuáñrallá cánti óibo, añárar Rohingyallá cánti óibo, añárar muhsin ziyólkánat asé, híinoré onuród gorí hoóidde, tuáñra Myanmar mazé dhúkai diba lage. Ehón Kaccó Bazar ziyólkánor mazé bicí asé, ebbe hom fokke no táile 1200 fuain asé. Bandorbon asé. Ar ekkán gorí lofili, ehón de asé tuáñra de asé, tararé de asé eçe diba lage. Añárallá rahám goille, Allaye ottú saári, añárallá rahám goille fuain inoré loi, tuáñra midiyar ókkol di, tar bade fara tar di, ore de asé Myanmar ókkol fargari dónnan, bicí ucit óibo añárallá buli. Añí yián onoráre request gorí de. Añí onoráre hondilla gorí request gorí, uggúa bura manúic. Añí uggúa murubbi manúic, onoráre request gorí de Bangla sorkaroré. Ehón de asé onorá ziyólkánor mazé zein raikkó, híinoré forozi ain, forozi ain de hotá ki hoilé, ítar Arkanor mazé ziyán théng de, théng dile mottor de asé añára satto añára faiyum de yián, añára incállah añára ehón de asé giya sair, onoráttu onuród sair, añára yián zani fúni sair de, hono ozana ma onoráre hoóidde no. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ehón de asé kempor mazé añí así, añí uggúa bura manúic, murubbi hísabe onorá Bangladecór sorkaroré buzái de, onuród gorí. Ehón de asé ze ar uzu ókkol asé, hár zagattú de asé ítara oinnai bábe ham gorér. Hárilor, marilor, uikká gorér, ikká gorér, ARSAr fundot bazai de. Toi ehón de asé Bangladecór sorkarottú iín gom gorí de asé zasai fasai goríyóre de asé engorí añárar ekkána zeto decór mazé, tuáñrar decór mazé zaga diyó. Onoráttu zimma asé. Allar rastar mazé bálai gorédde íte bálai zaiboi, oinnai gorédde íte oinnai zaiboi. Toi ehón de asé Bangla sorkar zodi zasai tasai gorí kempot góli óre de asé tarare zodi honó ekkán bála bura gorí óre de asé tarare bálai gorí, bálai torof rukí fare, Allaye tarare jonnot hásil goríbo. Toi ehón de asé beca beci de asé, tara añára góror mazé gúm giyí, raitor 10ta baze lóti 3ta baze, 4ta baze foijjonto bulta fuçar. Ehón uikká gorér, ikká gorér, manúic ARSA buli hoiyóre de asé loizaiyóre mari féler. Hé manúic híinoré de asé ARSA buli hoiyóre de asé nam der, ARSAye maijjé buli hoi ARSAr matát tuli diyóre. Toi ehón onorá ekkán decór mazé añára tuáñrar order mani roiyí. Ehón de asé añáráre de asé endilla zulúm goillé añára zaitam hoçé? Toi ehón onoráttu hámaká yián zasai goríbar Allaye yó dile toufik, onorá ekká zasai gorí soó. Ziín de asé ar uzu zulúm ókkol gorér, hoçé hoçé foijjonto gorér. Ehón de asé bibinno border asé. Diyattú lóti Naikkonsuri foijjonto tará loi mop bagi loi óre de asé. Eddon loi eddon de asé, dhái loi dhái. Ehón de asé, tará de asé, cúndor gorí óre de asé, hotábattir soli, uitarár itarár mon samodin gorér, itará itarár mon samodin gorér. Toi ehón Manúic de asé, entú de asé, zaiyóre de asé, añár zagagán, añár biçagán, añár górgán, aññí sai en hoiyóre de asé, jihad gorér. ARSAr manúic. Híinoré de asé zaito no der tará. Te ehón zaito no diyóre de asé, ehón de asé, hálot bicí hóraf óibo, mumikká. ARSA ye de asé, ziín jihad ókkol gorér, gasór fata hái hái gorér. Tará de asé ehón tuáñra yó dekór, tuáñra honó aijja no dekí, no fúniyóre de asé, onorá yó fúnor, Bangla sórkare yó fúner. Hone gorér gollot, hone gorér, onorá ki no zanon? Zaner. Te zanilé onoráttu de asé yián onuród gorí hoóidde, onoráttu hámaká yián de asé bisár fakka fakki gorí gorá foribó. Te guli mari mari de asé raitor 10ta lóti 2ta 3ta foijjonto manúic dóri loi zai, óiya moucó, no óiya moucó, ARSA buli hoiyóre mari féle. Te maniyóre de asé, mariyóre de asé, ítarare hoódde ki, iín hoódde ARSA ye maijjé de. Te endilla endilla ottisar ókkol solilé, Bormát ottisar soler, añára eçé aiyí, onorá zaga diyó. Ehón de asé, entú hoçé zaiyó. Onoráttu yián ekkán añára bisár sair. Bangla sórkarottú bisár sair. Te aró zure ki onorá ki sóoli faribá náki no faribá? Te náki onorá taráre ki sóoli raikkó de? Te ítara de 70 bosór foijjonto añárar lakká gorí ítara báfa sinta de gorí no sa. Báfa sinta goittó na aró zuye. Toi aró zuye zaiyóre de asé cúndor gorí de asé maf bagi loi. Eçé kampottu moóit dóri dóri age, 2 mac age de asé ítarare di. Ítarare di ehón de asé 2 mac age diyóre taráttu thiañ foicá loiyóre de asé hái daiyóre maf bagittú. Maf bagi loi zaiyóre dorgare diyé manúic inor. Alemulla ókkol, huzur ókkol, Kutuf Alongottú óite, Baluhálittú óite, Zumossórattú óite dóri dóri. Iín ki onorá ki añára fúnidde náki onorá yó fúnor Bangla sorkar? Toi ehón de asé tuáñra raza bodoli onor dóriya. Ehón de asé añára bicí kúci óilam. Añára ekkán niyác faiyum. Ubáye niyác no de añárar. Toi ehón de asé añára ekkán gorí ore toru taza óiyum buli to aijjina moto de agor ain soler kalla. Onorár bicí onuród gorí hoóidde añára, añárar ekká ceba goró. Añárar decór mazé zai, maiyar mazé zaiyóre de asé, de tará jihad gorér. Hítara maf bagi loiyóre de asé, kessú gaola ór, kessú morer. Hítara kessú gaola de asé, Bangladecót aiyóre. Aibar somot de asé aró zuye mari féler. Border guard tará ehón. Bangladecór sorkarottú border guard asé de ítara. Hítara de honó añáráre onnai no gorér. Uitará lagai di ki ar ói yián añára bisar sai no onorá. Toi hítara de asé ki gorér? Untú zaiyóre maf bagi loi góiyóre ítara thiañ foicá honó no sol. Maiyar mazé sol. Iyaba hodin aníyore de asé ítara eçé Bangladecór manúic. Kuthi kuthi manúic borbad di féler. Ehón iín hon hísab óiye añárar kase Bandorbonor mazé ki gorér halot, Naikkonsori ki gorér halot. Ehón de asé tará loi, ítara loi milmilat ói. Hontara hontara, ar uzur moóicar de maf bagi. Milot óiyore de asé ki gorér, onorá ki fúnodde no, onorá midiyar ókkole hoó hoi goródde no. Bangladecór geramor maincé keéngorí guzorer. Añárar de dec loi felibo, añárar dec loi felibo. Ehón Bandorbonor mazé háli elóti de asé bicí guzorer. Gerami manúic ókkol. Onorá dekór, onorá zanor, iínoré ekká foto goró, bazi ól. Añárar matár uore de aiccé, muúmikká sorkaror hoói zaidde, tuáñrar matár uore aibó hotá iín. Hami. Hé, ar uzu hodin aijja 60 70 bosór de asé óiye de, añárar de asé zulum hondilla hondilla gorér, kembo goli ór. Toi raite raite guli gorér. Fulis ókkol asé, ken 19ot, ken 20t, ken Baluháli, Kutufalong. Ehón de asé fulis ókkol asé, fulise de asé cúndor gorí óre de asé, ziyamma guli fúçar, ziyamma de gudda fúçar, ziyamma tará no. Toi añárattú ehón bicí dhore, kembo olattu, añára de asé cántit táiballa, e hotá hoó zade. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ehón de asé tará Bormát gil. Moóir dóri di besa kina gorí baade adam. Besa kina gorí baade maf bagire. Toi ehón de asé tará Bormát zai. Tará dana, ostoro, omuk somuk, militari loi miyai, maf bagi loi miyai kessú liyai aiccé. Liyai baade hítara de asé zaga moudin roiyé. Toi ehón bordaror mazé de asé Zoilla Dhiya, Lal Dhiya, Uaikkom, Ettenna, Belagaloti, Fuksáçer mazé tará ehón asé. Farasira de to táiye, taráttu matá gona de asé. Bangla thiañ 20,000, 20,000 thiañ lor. No farer de inoré uafer der. Át ekkán nái, théng ekkán nái. Endilla endilla zulum háiya manúicoré loiyóre de asé ítara uafer der. Thiañ fadde ítara sári der. Toi ehón de asé, onora añára zen fúnir dekír, onora yó héndilla dekór. De asé ítara 60 bosór foijjonto asé de dhaktor Yunus tará, ehón Mayanmar, ehón Nurusalaimma tará, ehón de asé, tará de asé, eéngoríyoré de asé koumor lá buli ekka kualor samot de híñça no goré. Te añárar maa bóinain endilla zulum hádde, hítararé aró mottó zulum tará gorér, ar udur maincé. Toi ehón de asé kessú mari féler, kessú gañrai féler, kessú ikká gorér, kessú ikká gorér. Aijja mabba gilé bála asé, ar din de asé Bormar sorkar loi bála asé. Eéngorí gorí ore de asé. Tuáñrar uore de asé, ehón de asé, ki aiyér Bangladecor midiyar ókkole hoór. Midiyar ókkole ki hoór? Onoráre zanar. Toi ehón rasta boiça tuáñra onora fúnor. Toi iín de asé añáráre ekkána gorí sábdan gorí do, sábdan gorí di faillé añára sorkar maincóre añára honó hórabi hoóidde no. Ar uzulla zodi ze, ar uzulla buli ítararé zodi dobon goró, incállahu taala añárar Mayanmar manúic ehón de asé Rohingya ókkol zedún asé tarálla yó cótkara 99 zonolla faida óibo, ARSA lla yó faida óibo, toi ehón Bangladecor sorkarolla yó faida óibo. Ar Bangladecor sorkaroré de ítara ki hottóran de asé faida gorí faijjé. Mayanmar maincóre 60 bosór bosór ítara dol gorédde, híya faida no goré, eçé ki faida goríbo né? Ítararé onniyai goríbo de, añáráre zen onniyai goijjé. Bazi ól, tuáñra iín báfa sinta gorí ore de asé gom gorí onuród gorí hoóir, onora de asé hámaha de asé ham man bálair torof goríba buli añára acá gorí. Assalamu alaikum. Onora ótfaiyó murubbi, mane ki ki hoiyé de yián, onora beggúne Rohingya zuban ammare buzór, ar ósoi ki ki gorér, ar boddain no aiyé de murubbi uwatti. Ar boddain no aiyé de, ar hodin tákiyo nai, zodi hók gán no hoi de óile Allah pakore ki juab diyum hoiyóre. Ar boddac gorí no fare de, mor bainol fitta fari zaigói de ar murubbi uwatti. Ar hodún mojburan hoi no fare de. Toi híndilla zodi onorattú zodi zonfodittú zodi hoito mone hoór, buaisón mare onora híndilla ceháráre cupaiyóre onora añár hañsé foóñsaiba. Incállah, onorar mane ki, murubbi uwai zendilla gorí hotá onorare buzái diyé, híndilla incállah, añí kom onorare zendilla foóñsar, híndilla incállah fottí zonoré foóñsaiyum. Onora suke deikkó, onora hoi faro, hane fúinno, onorar muúntu ar sisinor, onorar nur ukó dóile, onora yó mujrimor bútore cumar óiba kal kiyamotor din. Inor cán amar Allah subhanahu wa taala sowal edde juab goríbo, mar bainol juab tar dóile bála hotá. Toi ítalla mare hozorot ól party iyanore share goriba. Yar fore ahéri boktot mare onorare añí Lebanon de mane ki Israelor kessú update, beci dorkari update mare báiyain ól. Takriban 556 zon foijjonto duniyate furai giyói. Aziya takriban Lebanon loiyore, giya loiyore, ziba niki Hezbollah loiyore, ziba niki Israel loiyore lorai soler, war or, iban mare takriban 556 zon. Héçe bútore 45 zon mailafain, 55 zon foijjonto gura masum mare báiyain ól. Ítalla mare hozorot ól dua goríyon, Middle East or halot beci nazuk, beci komzur. Ehón Israele elan gorí diye, añára mane ki elane jong, ehón kúli fuillattú bar añára mane ki hamlare tez gorí goríyon, lekin Hezbollah yó ehón rol ore bodoli di félaiye, Hezbollah ki goijje, manúic ókkolore háli gorí di félaiye to hoiye, ódode naottan ze niki Israel ókkol asé, héçe ódode zobordos, ódode marer Hezbollah ye, zinon mare kuccu rocket ókkol dóri faijje, kuccu rocket ruki no fare, tabai óiye ódode, tarar mane ki Yahudi ókkol táke de gór ókkol mare goli lussan ókkol óiye, héndilla kuccu video ókkol beca beci onora mane ki guideline or hélaf di sabai eçe no deháidde onorare, ódode añí time or bare group ot mare dir héçe goda haliye yó group ot mare añí channel iba mare WhatsApp channel ot mare uggwá video tuli di, híbat mare añáre warning diye. Kiyólla cis in bilkul tarar hátot mare control. Israelor hámi, Israelor hóti zodi dahát dóile onor mane ki bare hóbor asé. Ítalla mare hozorot ól halot ehón hono zagat mare cánti nai. Allah taala joldi to joldi ocántire cánti loiyore bodoli dók. Amin ya rabbal alamin. Ar party iyanore zeddur faro eddur share goriba. Hósusan kemor bútore sorkaror hañse foóñsan foijjonto, Doctor Muhammad Yunusor hañse foóñsan foijjonto onora share goriba. Añárar murubbi uwar hotágin beci dorkari hotá. Iyanolla ar uggwá Moloi Jalal hoódde uggwá, iba yó beci zulum ókkol gorer. Yar agoti ibar cánor mare video ókkol banai de asé. Héndilla mane ki aró sole miliyore. Mare báiyain ól itara mane ki otonon mare, komore, barishan mare, héndilla tara uggwá time pass gore. Endilla Romzanot, Kurbanot, Hajot, endilla maina ókkolor mazé ítara ki goré, koumor muúntu thus thas fúçaiyóre, koumottú héndilla mane ki bík magi billai muka ókkol goré. Te onora beggúne ót gorí faror, hon zalem honnúa, hók loiya honnúa, difa goróiya honnúa, onorar hátot mazé. Allah taala koumore sóiyi buzí billai Allah pake toufik dók. Añí onorare goda háli yó ziba niki live ot mazé video hoilam, onora ziyót asó durot mazé tuñí di no faille di farot diba loiyóre tuñí mocuwara goró, tuáñrar mahaldar, tuáñrar local ot mazé mocuwara goró. Añárattú future ot mazé beci budget zorurot óibo, añárar decór lai, añárar wotonor lai, lekin añárattú dec no ladde óile, woton no ladde óile, budget honó dorkar gorán no forer, mor báinol. Yíanolla buli ere fottí zone afosot mazé mocuwara gorí ere uggwá budget banabilla kucíc goró. Allah taala koumore ehónor woktot mazé sóiyi buzíbilla toufik dók. Onora añára mehénnot gorí, aibó de generation ókkolottú ki mehénnot asani óibo, tará cúk gorí faribó. Onorar beci rahmot. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.